Ассаламу алейкум, бауырлар, сіздермен бірге барке. Бауырлар, сіздерге көп-көп-көп-көп рахмет. Осындай қылып жоске поддержки өрткандарың үшін, сіздердің поддержкілеріңіз арқаларында мен жоске мотивация аламын. Осындай видеолар көп шығатын болады. Сіздерге тағы да айтарым көп-көп-көп рахмет. Енді сіздерге қысқаша айтып кетейін, бұл видеода не болатын. Бұл видеода рейд жасадық. Сіздерге ұнайтын ракетницамен, сәчелдермен, сишкамен, әртүрлі калашпен жоске рейд жасадық МВК-ге. Енді сіздерден бауырлар осындай менің жасаған видеома лайк басып, каналға тіркеліп, комментарийлар жазып кетсеңіздер, мен бәрін оқиым, бәріне лайк басам. Бәріңізге көп-көп рахмет, тағы да айтарым, бауырлар, давайте лайк басуды ұмытып кетпейміз, осыда бір 2500 лайк қайтып кетсе, келесі видео сразу шығады. Устал от однообразия, а твои скины больше не радуют глаз? Loot Farm. Это решение всех твоих проблем. Обменивай свои вещи на то, что ты хочешь, а продуманная система баланса не даст потерять ни копейки. Каждый обмен – это шанс получить до 5% бонуса на твой счет. Loot Farm. Получи то, чего хочешь. Ассаламу алейкум, бауырлар, сіздермен бірге баркей. Бауырлар, өздерің көріп тұрғандарыңыздай менің басқа сервердемін. Бұл сервер тек қана рейдке арналған сервер. Бауырлар, көбісі рейдті жақсы көреді, сондықтан да мен осындай қылып тек қана рейд жасайтын болып шештім. Осы серверге келіпті, бір видео сөйтіп разнообразие жасағым келді. Кеттік мен қасым шестерш. Мигздейін мен Марлен, жіктер. Шейді мұны шейді дейді. Та, жіктер, біз деген бір, екі бір орыстың үйін таңдап қойдық. Солардың үйін рейд жасайтын боламыз қазір. Так, олардың үйі деген бізге кішкенде ондай қатты жақындау жерде емес. Енді жігіттер, давайте ракета шешкілерімізді алайық. Так, мен үшеуін алайын. Үшеуін алайын, жігіттер, үшеуін. Так, оқтардан алайын, оқтардан. Так, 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 оқтар тұқан. Марлин сыпыр алып біткен ғой кәдімгідей. 20-20 соғыс жетеді, нақтан деген шешкі аламыз. Осындай алып 15 шешкі алдым мен. Так, назаттар дайындап қойып отқанмын ғой жігіттер қазір. Үйлерге үйлеріне барған кезде строить тастайтындай қалам. Так, Мерлин, сен бізге тыпыр жасай ғой, окей? Жоқ, жаяу орасың. А, жаяу орасың ба? Все, понял, понял. Жігіттер, олар деген, олардың үйі бізге ондай қатты алыс емес. Кеттік сіздерге көрсетейін. В-16 вроде. Осындай бір үлкен үй, әйтеуір бір үлкен үй. Осындай қапталдарда болу керек. Иә, андай. А, не, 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 тұр, не, тұр, не, тұр. А, міне, дәл осы осы. Жігіттер көріп тұрсыңдар ғой, клинг, МВК ескір. Ойбай, ата тұр мынау. Ет, үйдің крышасында анау деген. Кришада күтіп тұр ана уже деген. Уақ, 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 уақ. Так, на вараттарын қара, екі қабат істелмеген. Үстіне емес, үстіне емес, қапталынан, давай, қапталынан, может, көп? Ауаляш, атты ауаляш, атты тастамасын, ема, че-то... Эй, ата, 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 ата! Видеоның демеушісі 1X букмекерік орталығы. Ол жақта ең үлкен коэффициенттер еңде шығарылым. Жігіттер, сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын боламын, жеке давай. Секір. Так, секір, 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 секір. Давай, бетек. Мен бір сешке берейін, яқы. Так, мынау мен бір ата қоямыз болды. Қазір біреу жарылады. Ташкентте стенкпен барамыз деп шештім. Бұл үйдің біз үстіне мана қараған кезде есік көп. Окей, окей, окей. Қалпа, қалпа, қалпа. Мен ана көріп тұрған жоқпын. Көріп тұрған жоқпын, көріп тұрған жоқпын пока что. А, мынау деген атысатын астрелищіне қойып қойған, көрдіңдер ма? Найс, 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 найс. Так, бірінші забор кетті. Так, бірінші забор кетті. Так. Эй, сүнде, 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 сүнде. Жоска. Ойла, ойла, ойла. Так, қай жақтан жарамыз, Марли? Ракета мен. Пир жүйікші. Так, давай, надан, надан ұрайық, давай, надан ұрайық. Кет, кет, кет. Давай, давай, давай. Давай, кеттік осы ұрайық. Лайк, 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 басыңдар, лайк, басыңдар, жігіттер. Ой, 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 жігіттер. Бұл енді бұндай рейдсіздер, жігіттер, жақсы көресіңдер, бұндай рейд енді. Ракетамен көп болған жоқ. Бізде деген көбінесе жігіттер алдында біз Биарс деген серверді ойнап жүрдік, оның да сервері описанияда болады жігіттер. Ол серверде біз деген чисто кәдімгі выживание, анандай мини рейдтер жасап жүрдік. Енді бұндай осындай рейд сағынған шығарсыңдар сендер. Сендер үшін жасап жатырмын жігіттер, давайте. Оо, найс, найс. Ема анада буферка екен ғой. Опа, ана крышасында аңғара. Аңғар крышасын сындырып жүргеніміз ғой. Иә, прикинь, датаға крышасын сындырып жүргеніміз ғой. Так, қаяқтан тұрамыз еді? Мына жерде 80 сақ. Мына жерге ұра берейік, центрге. Ұра берейік па, центрге ма? Давай, давай, давай. Все, все, понял. Лутовой жағынан шықсақ жақсы болар, жігіттер. Бұл енді біздің үйде деген сера заттар таусылды, жігіттер. Мыналардың бәрін істейміз деп. Сондықтан да бұған енді металлический трубалар керек бізге, компоненттер көп болса бұның үйінде и ресурстар көп болса вообще жақсы болар еді негізінде. Так, хозяин шықпай тұр ма? Хозяин шықпай тұр. Есіктерін ашып жатыр. Естідім жаңа. Сынды. Найс.
Так, тағы буфер қанша? Ема. Давай на буферкаға жарамыз енді. Жарылған буферкаға. Сишка мен жарып көрейік мен. Давай. Сишка жарса. Төртеу ма? Жо-жо, сімзі, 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 сімзі. Қазір. Қарап тұрма не ана? Қарап, ана, қарап жүр, қарап жүр, сімзі. Есіп атырмын, есіп атырмын, дәл сімзі жүр. Ауылаш? Ракеттен мен, ат жүр керек, дұмыс емай қалады сөй кезде. Так, окей, окей. Так, жіктер, бұл деген енді... Ағы бір секасында. Немес? Балин. Бұл жақта ойнайтында емес, бұл жақта кәдімгі адамдар, кәм ойнайтын жіктер болды емес, анау емес. Сондықтан да енді абайлау керек. Так, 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 найс, найс, сүмізде болу керек, сүмізде. Эй, қай жерде, қай жерде? Айбық, бас. Жа, біз жарған тиск бар ғой, сүйіш жерде атты ма? А, понял, понял, понял. Мен қарап тұрым, қарап тұрым, қарап тұрым, пока шыр. Шығатқан жоқ болу керек. Так, так, так. Жоқ, шыққан жоқ, просто байт етіп атын, мүмкін шықып алар. Шықпай атыр, шықпай атыр. О, мегізден келді. Так, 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 так. Негізден компьютерің жасады ма, нормальны ма? Қатқып алған сияқты олды. Все, все, понял, понял. Так, нормаль, нормаль. Ондай, ондай болып тұрады, бәрімізді де жіктер. 625, примерно бір неше ракет екен. Давай, осы стинкін жарайық жіктер. Онда осы стинкін жарайық, қаз мамал атып тұр. Сіздер іштерің ұсып кетпесін. Лутавай болмаса білмеймін. Так, кеттік ал. Сынды ма? Тағы, ану, он жақтан атып отыр, походу. Или, а жоқ, крышадан атып отыр екен ол. Балин, хапаз менде. Келісіп. Ох, ё-моё. Жұп жұсап тастаған екен, ей. Ну, кәдімгі, жұп улучшать етіп тастаған. Күтетірің жүйе. Так. Ой, бе! Қарап тұрым. Пока шықпай тұр анау. Ана, ракета мен бір жар жүр көрігі. Байтыр, байтыр. Байтырындар, блайтырындар. У-у-у! О! Есіктер көрінің атыр, есіктер көрінің атыр. Е, сүнде, сүнде! Е, біз артымыздан бір адам атып тұр. Е, артымыздан бір адам атып тұр. Лукпен атып тұр. Лукпен атып тұр ана. Бас жасамайды. Так, мынау есігін жару керек жеге. Ема. Е, сүмізі. Айбы, 12 қапты менде. Ай, ема. Мен ракетамды. Серьезно? Ойбай, қатып кетті менде, қатып кетті, қатып кетті. Так. Бәні. Сүмізі, сүмізі, ауаля. Гаражка екен ғой, ёмай. На, гаражкалар жару керек. Так, гараж, сишка, сишка. Қажерде ол, қажерде. Ема. Е, анау. Анау, жама атат анау, ару. Анау, жама атат анау дейін. Соло кәдімгі опытный. Так, мен ракетамен жары жүрінші оны қазір. Походу. Прикройтеші мен сишкімен жары айтырайын аларды. Давай, давай. А, походу, өзім сияқты мұқты етін красавчик ой. Ема, осы жақшы айтын негіз ол. Өсімді, өсімді. Айбы. Мика, ракета лайнка, сазайын тарту жүрем кәз, бұл оланың бір. Ой, қыпаз екен ол менде. Ал басты, ешек әп ергеле. Аңыра, опа, тартылатын, тартылатын. Ема, жеге. Жаман тегіз анау мағаны. Келісі тұтын. Ешіктер ашылтын әжде. Серьезно? Ешіктер, жар, жар, жар. Жар, жар, ешіктер, жар. Үсінде, үсінде. Шықшы бір қарай, натури. Сал жүрейін басыңа. Ана, са, ата тұр анау. Эй, ано жаман, былай тығылып, кәм, бастан алдыр жүр, кәдің бүлей ору. Бөркен өзде, желе. Кәм, мен баратын, баратын кәзір. Уу, өткетей, өткетей, баратын, өткетей. Не бар? Уу, ема, железа, найс. Пока онша мен сияқты. Аптек, аптек, аптека керек, аптека керек. Но ешіктерді ару керек. На, ешіктерді жару керек, но келсіз атыр сүсімізде. Кәм жосқы фармидеткен болып тұрған. Жосқы фармидеткен болып тұрған. Мәс саған. Келдім мен жеге. Так, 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 так. Нәжерге бір. Өзіңді ұлтайтын. Ей, ей, ей. Есігін ашып кеткен. Тиха, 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 тиха. Ану. А, ну. Кеке кемекзен әжеге. Жабылып қалды мұ есік. Тиха. Ану, мен алдымда алдымда жабылып қалды есігі. Кәз. Так, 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 шектер, хелпа. О, хорош, есігін жау жұрт, найс. Ема, ано есігін жар жауы алып мені кәм, лавушке не істе алды ғой, прикинь? Ема. Ема, баш жаман жасайды. Өйнем, я, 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 су жүр. Эй, әні сүмзі! Жаман көт сөтті ән дүрге. Так, ано, ано, әлі сүтті жүр одем, походу, жеге. Жаңа мені қамау алды ғой, қамау алды. На есікті. Кәмен, жіктер. Артына шкаф болуы мүмкін. Осының бе? Я, я, я. Так, сәчелі берейінші мен, төртеуін өзім берейін, қаз.
Берем, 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 өзім берем. Ей, нау, жаман дизілді. Дырылда отыр. Қана өтір көрек есі жаман. Ауэлі, лесінсен қарақ бой, лесінсен қарақ бой, ана шықпан бас. Шкаф, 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 шкафты көрдім, жіктер. Шкаф бай не? Я, отыр, отыр, жарайын, жарайын, шкаф жар жүрейді. Андай, сеткінің артына қоқ бойпты андай. О, жардым. Шкафты ала алам ба, сұтай алам ба? Мә, сұтай алмай мекен жіктер. Жару керек, бай тұрым, бай тұрым. Найс, найс, жар, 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 жар. Эй, анау шықпалмасын ше, ішіп жарып тұрған кезде. Сөз сөз қарап отырам оға, қарап отырам. Қарақ бойыншы, қарақ бойыншы жіктер. Ато дейін кәшік батса, шапалық сат жүрек. Так, опа, опа, айна, МВК-ны жару керек. Ема, кәм, разгром бой жіктер, нан кейін, бачыт қылып атырық біз деген. Менде есі үші запасына шкаф бар, қайтады, стратит тастау бар. Не бар? 500 мұл, е? Так, так, опа, найс, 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 жіктер. 730 скрап, так, татам, нан кейін. Хорош. Иван, мына мына орысың үй деген ондай қатты емес екен, неде болса бар ғой. О, шишка. Сапля, сапля, сапля. Айла, айырдырып. Найс, айырдырып шақыр жүрейін. Хорош. Компонентте тау, подожди. Шишка бар. Найс, разрывной, как раз керек заттар. На компоненттерді переобработке жіберіп кәм, бәрін аламыз. Ема, бирданкілерді қараңдар, жігіттер. Ема, қаншама сирі. Қай жерде? Қарап көр. На, үстін қара, үстін қара, үстін қара. Ема! О, разрывной мен атасыңдар осындар, да? Ема, хорош, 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 хорош. Ахы сирі, 191 мұнда. Так, жігіттер, үстіміз ана, үстіміз жүр, по-моему. Го, осыны өлтірекші, өлтірекші жүр, так. Так, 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 жігіттер, мұны жар жүреміз, ой. Мә, сишка бердім. Ой, бей, тек кезер негізді, кел, кеттік. Бермей қойын, шынка, өз өзімді өлтіру алам қаз. Үстіміз ана, яре, мен өлтіргім біліп тұр ананы, қалайды. Емін үстінде... Нана! Өлтіріп тағатын қо! Қолын көріп қалдым жаң. Опа! О, на сер! Найс, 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 айттым ғой, айттым болсын. На сераларының бәрін алмайық шықтер, сераларының бәрін алмайық шықтер. Так, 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 так. Так, байтыр. Кім бар кей? Так, опа, опа. Қайсы, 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 қайсы. А, давай. Ема, анам, нандай МВК есікке, ағаш есік құқпа оны, дат натури. Крис, дат срылышына мінді. Эй, үстінде, амынау, кім ол? Мен, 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 мен. Так, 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 мен. Рейд блок бітті ма кен, жіктер, қарап жүрекші. Рейд блок. Шкафты қойып, на үйді стройтіп тастайық. Так, назаттарды алып алайын кәзіметтерді, алыңшы жіктер. Так, мыналар, а, жоқ, есіктерді алмай қойын, ананы өзіме сала қоям. Келу керек, келу керек, кәз, келу керек, келу керек. Жаңа біздің кеатқан аирдропымыз, негелетір соны қазір затпен лұтат етеді боламыз. На есіктерді ала тұрың жіктер. Ема, есіктерді шашып саңыз соңыз. Е, күтуге желайын жоқ, біздің қазір ауадан қағы олайын деп отыр сол аирдропты. Кеттік жіктер, ауадан, ауадан аирдропты қағы оламыз. Го, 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 го. Аирдроптың өзіне лақтырасы. Эй, лутат еткен кезде өзі түсір жүрт мені. Ема, мен түрілтің жіктер. Мен кіршада жатырым. Эй, дәл үсімізға дұрмат. Мұнау қайта да түсті. Деке өкіп жасадық е, жіктер. Так. Түрілі, просто так. Эй, алдым да мен. Садақпен жүр. Садақпен жүр, садақпен. Берге албасыстығына. Өй, what? Так, яқтау деймі, яқтыр ешкен. Ааа, анау, прикинь, жындығы ол жүр. Так, жіктер, біз бейтек, науымыз қоямыз, авторизоваться. Так, жіктер, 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 бланк, бланк, бланк заттарымыз, ия. Так, так, так. Ай, йоп, тыгдык. Нәжде тұр, но нәжде, терезеден қарап тұр. Пианино бар екен, прикинь, түйінде, има. Так, за строй сөйтіп тастау керек мен. Е, ема, сенде рейд қыл жүрдіңдер ма, не? Рейд қыл жүрдіңдер ма, емес, строй сөйтіп тастау керек мен. Сыртқа жақын адам көн. Так, но гаражкан жатсақ. Ей, отсың қара, мұнда кел. Ей, бергеле. А? Отсың қара, ей. Ема, пианино ойнап отыр ғой, жеген ағараңдар. А? Жақсы ойын түші. Байқа, ой, ба. Бергеле, ал басты. Гаражкан жармадың да? Бергейлі алып асты. Қайда анау? Упал. Кім екен нау? Бум. А, мұна үйдің иесі екен қо. Так, нормально жіктер, сонымен біз деген үйдің ішінен заттардың бәрін алдық енді. Келесі ретке кеттік көк. Так, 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 жіктер, міне жақындадық.
міне осы баланың үйіне рейд жасайтын боламыз. Бұның үйінде походу әдемілікке жасалған үй сияқты, менің ойымша есік аз сияқты. Білмей тұрмын, қайдан жасақ болады, шықты қайдан жасақ болады, а? Давай есік. Үйін қара. Үй пустой мынаның деген, е? Давай есіктен көрейік. Есік мынада деген. Жартта. Адам көшіп кетті деген походу, да? Солай ма? Походу. Көшіп кетті. Ойла. Есік бүкіл есікті алып кеткен походу. Нан қара, кәм открытый ғой мынаның үйі деген жігіттер. Ема мына. Жарна. Ящиктердің ішінде не бар? О! Ема 20 мың, миллион сиыры? What? Нан қара, миллион сиыры. Қайдан алған мынаны? Ема, ракета тұр еще, прикинь, люк. Емана ресурстардың бәрін алайын. Так, жігіттер шкафының ішіндегі заттарының бәрі осының ішіне салып, ящиктердің ішіне салып саған болып тұр, қараңдар не осындай заттар. Көшіп кеткен ау, ішім айтқанда жігіттер. Ей, ничего, осындай рейдтер болады енді, анда санда. 1 миллион сера нормально. 1 миллион сера, жестко окуп жасап алдық қой. Окупишен ғой жігіттер, окупишен. Так, нормально. Жігіттер, енді осымен видеомызды аяқтаймыз деген ойдамын енді. Менің ойымша сіздерге ұнады деген ойдамын. Осындай жігіттер, осындай рейд жасайын ба, үйсіп рейдтер жасайын ба, или сіздерге жаңағыдай қылып выживание мен тағы атыста рейдтер ұнай ма, сіздер соны комментарияға жазып кетіңдер, өздеріңе қайсысы ұнайтын. Енді менің ойымша енді екеуі де маған да ұнайды, сондықтан да сіздердің ойларың керек маған. Сіздермен болған бүгін Марлен мен Мигзин. Давайте жігіттер, қош болыңдар. Иә бауырлар, міне видеоның да соңына жеттік. Сіздерге көп рахмет, до конца қарап жатқандарың үшін, лайк басып жатқандарың үшін. Осында енді қысқа видео болды, енді ол менің ойымша қысқа емес, 20 минуттық видео болмады. Сіздерге осы видеода ұнаған шығар деген ойдамын. Сіздерден лайк, комментария күтемін. Бауырлар, до конца қадар қарағандарың үшін көп рахмет. Алла қаласа 20-30 минуттық видео шығаратын боламын. Сіздер самый главный лайк көп жинасаңыздар, видео тез шығатын болады. Бауырлар, рахмет бәріңе.